Piumassuseqartariaqarpoq soorunami. Tassa piumassuseqarnertariaqarunarpalluinnaq. Nunatsinni kapisilinniarneq 1960-ikkunni inuiaqatigiit suliffissuaqarneq aqqutigalugu nioqqutissiornermut nuukkiartornerat ilutigalugu sunniuteqariartulerpoq. Ullumikkullu ukiut tamaasa ukiariartulernerani qaammatit marlussuit kapisilinniarneq sineriak tamakkingajallugu ingerlanneqartarpoq. Aggustip ingerlanerani Nuup kitaani angalteerarsorlutik kapisilinniat ulluni marlussunni malinnaaffigaagut. Avammut nioqqutissiassanik kapisilinniarneq amerlanertigut kitaani qeqertat avalliit avataanni qassutinik tissukartitsilluni ingerlanneqartarpoq. Taamaammat kapisilinniat pingaartumik minnerusunik angallatillit qeqertat avalliit umiarsualiviinnersiorlugit tammaarsimaffeqartarput. Aalisartut ornitavut Nuup kujatinnguani naajarluttuuni tammaarsimaffeqarput. Ilaasa ilaquttatik nassarpaat. Tammaarsimaqatigiit tikitavut 30 missaanniipput, amerlanerit aalisartuupput inersimasut. Meeqqat peqataasut tammaarsimaffimmi pinnguarfissaaleqinngillat, ilaatigut inerikkiartornerminnut perorsaatigisaminnik. Aalisartut tammaarsimaffimmiit qassutitik qinngullugit malinnaaffigiuarpaat. Qassutit Sarfamit ingerlanneqartuartut piffissanngorpat sineriagassatik sumiissusii ilisimajumallugit. Unnukkiartulernerani angallateeqqat qassusiareersimallutik tammaarsimaffimmut utikaalersarput. Tammaarsimaqatigiit ataqatigiilluinnarlutik suleqatigiittuarput. Nereqatigiittarput, ullup ingerlanera eqqartortarpaat, aqagumullu pilersaarutit oqaluttuarineqartarput. Unnuup ilaa sukisaarsaqatigiinnermut atorneqartarpoq. Naajarluttuunilu illuaraq ilaatigut katersuuffigineqartarpoq. Radio tusarnaanngikkaanni oqaluttuartoqanngippalluunniit nallukattarusaarneq aliikkutaalluartut ilagaat. Tammaarsimaartut piumasut aliikkusersoqatigiittunut ilannguttarput, meeqqat inersimasullu, kissartutugassaqartuartarmallu amigaateqartanngillat. Aalisartutulli inuussutissarsiorneq imaannaanngitsuuvoq. Ullaaralaakkut sila aallarfissaappat tallimanngortinnagu qassutit ningikkiartorneqartarput. Angallateerarsorlutik kapisilinniartut oqaatigineqareersutut qeqertat avalliit ungataanni aamma angallatinit annerusunit qassusersorfigineqartartumi kapisilinnut qassusersortarput. Ullaakkut qassutit ninginneqareersillugit tammaarsimaffimmut utertarput, akuttunngitsumillu puisimik pisaqarsimasut tulaassisarput. Ullup ilaa tammaarsimaffimmi suliassaaleqisoqarneq ajorpoq, qassuteqarpat iluarsaassassanik suliarineqassapput. Naajarluttuuni tammaarsimaffimmiitilluta kapisilinniat ilaat, tassa Gideon Egede aamma Johannes Mathiussen oqaloqatigaavut. Qanoq sivisutigisumik maani naajarluttuuniinnissarsi naatsorsuutigaasiuk? Ullut amerlavallaarnavianngillat immaqa, qaammatit qeqqat immaqa. Tassa massakkut 124 tonsereersimagunarpoq ippassamut. Kalaallit Nunaat. Ulloqassissaat? Ullut arfinilissat. Tallimat. Ullut tallimat. Ukioq qassissaa maani naajarluttuuni taamatut aasarpisi? Ukioq qassiussappat arlaqaruna ilaa. Sassukartalerpugut qanga. Ukiut qulit missaanni immaqa. Ukiut qulit missaanniikkut. Tassa. Kaalua ilaa. Tassa ukiut tamaasa inuit taama amerlatigisut maaniittarpat? Maani atsiaq taama amerlatigivaat. Suu. Ja, ukiut ikinnerusaraluarpugut tamaani. Ukiut kingulliit marluk naamik, inoqarneq ajugajakkaluarpoq. Tamaanga pilaalaaginnartarpugut. Peqarneq ajorami. Ukioq manna, ukiuni siullerni naleqqiullugu qanoq ippa? Peqarnerulaassagunarpoq. Peqareerami, peqariassila ajorami. Unerisimannginnermi. Appasinnarnermi. Immaqa assigiileriarpat pinissagaluarpoq, pineqqissagaluarpoq. Saqqataani peqareerami. Takuara meeqqanik nassataqartusi. Qanoq. Perorsaanermut ilaatikkassiuk? Perorsaanermut ilaatikkassiuk? Ilaarusuttarnermut. Immaqa aamma perorsaatigisarput. Iluaqutigissaaq. Sulerisarput meeqqat maani? Iluu. Pinngortitaq immaqa isiginnaarneruvoq. Ukiuni kingullerni maani sinerissami aalisarneq pitsaavallaanngilaq. Maannakkut kapisileeqariataassappat maannamut tikillugu takutereerpaa aamma peqangaatsiartoq peqalaartoq. Qanoq aalisartunut sunniuteqassava tamanna? Una aningaasatigut iluaqutaassaqaaq aamma akigissaalaartorujussuuvoq massakkut. Iluaqutaassaaq. Maannakkut pisassaritinneqartartut qanoq iliorpigit? Ikippallaalaaraluarpoq. Peqarnerulaaliinnarpoq sivikitsuaqqamik nunguttussaq. Taakku aliornerit tons ajunnginnerugaluarpoq soorunami amerlanagu. Qanormi ilillugu amerlisinneqarsinnaasorisi? Canadamiut aamma tuluit nungukkutsigu atsiaq. Sorsuffigisinnaasuugutsigu. Taakku kisimi ajornarunarpoq. Neriikkarmiut. Maannakkut naalakkersuisugut annertunerusumik piumasaqarfigisinnaavisigit ilungersuutigeqqullugu? Soorunami taamaattariaqaraluarpoq. Ilungersuutigisariaqarpaat. Taama aningaasatigut iluaqutaasartigisut aalisartut. Assut, assut iluaqutaasarami. Ualilluinnalernarata nalaani qassutit aappassaannik pingajussaannilluunniit orninneqartarput pisaqarsimanersut takusarlugit. Soorunami silap sarfallu qanoq inneri apeqqutaatillugit nuunneqassanersut aalajangiisoqartarpoq. Tamatigut pisaqarnissaq naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq. Kisiannili aamma qujanartumik aalisartut pisaqarluartarput, taamaattoqartillugulu tupinnanngitsumik aalisartuuneq qiimanartarpoq. Kapisillit pisarineqareertillutik piaarnerpaamik tammaarsimaffimmukaanneqartarput, tassanilu aalisartut pisatik salittarpaat nioqqutissiorfinnut ingerlanneqarnissaannut piareersarlugit. Kapisillit nillataartumiitinneqartarput piaartumillu illoqarfimmi aalisakkanik nioqqutissiorfimmukaanneqartarput. Sissiukkamullu tulaanneqaannartut piaartumik kapisillit oqimaalutarneqartarput. Tassami tulaassat angisusaat pitsaassaallu naapertorlugit akilerneqartarput. Suliffissuarmi avammut nioqqutissiarineqalernerminni saleqqissaarneqartarput. Qeriasuartinneqarnissaminnut piareersarneqarlutik. Imermullu asiunaveersaammik akulimmut misunneqassapput asiunnginniassammata. Taamatut pitsaasumik avammut nioqqutissiarineqarniassammata. Aalisartut isumaqatigiissutit naapertorlugit kapisillit Europami nioqqutigineqaraangata immikkut ittumik tapisisarput. Sulisartulli aamma kapisillit nioqqutissiarineqarnerini pingaaruteqarluinnartut immikkut tapisisinneqarneq ajorput. Apeqqut taanna pillugu kattuffiit pisortallu paasiniaavigaavut. SIK-llu siulittaasua Jens Lyberth ima isumaqarpoq. Oqaatigissavara siulersuisuunerit maajimi ataatsimiinnerminni aalajangersarnikuugaat maannakkut ukioq manna isumaqatiginninniarnissatsinni imaattoq. Aalisakkanik suliffissuit immikkut isumaqatigiissusiunnissaat siunnerfigilissagapput. Tassa imaakkami maannamut suliami ilinniagaqarsimanngitsunut tunngasumik isumaqatigiissut tamanut atuuttuusoq tunngavigineqartarpoq taavalu immikkut tapiliussamik taaneqaannartumik isumaqatigiissuteqarpugut tapisiat assigiinngitsut suliffissuarnut atorneqartartut eqqarsaatigalugit. Pisariaqartilernikuuarput maannakkut tassa Namminersornerullutik Oqartussat suliffinni taakkuninnga tigusereerneratigut aaqqissuusseqqinnissaq. Aamma siusinnerusukkut soorlu Qasigiannguani sinneqartooruteqartarallarmata aalisartullu kisimi pissarsisartut tamanna naammaginngisaannarsimavarput aamma isumaqarpunga assigiinngisitsineq tassani annertuallaartoq taamaattumillu sulissutigalugu aallartinnikuuagut aalisakkanik suliffissuarnik kapisilinniarneq imaluunniit kapisillit immikkut eqqarsaatiginngikkaluarlugit kisiisa kisiannili nioqqutissioriaatsit assigiinngitsut nutarterneqartuarneranni aamma ajunngitsorsiassat nalilersoqqinnissaat taamaattumik naatsorsuutigineqarsinnaassaaq ukiamut isumaqatiginninniarnerit ingerlaneranni SIK-minngaanniit piumasaqaatinik nutaanik saqqummersoqarumaartoq ilaatigut iluanaarutaasartut aalisakkat assigiinngitsut soorlu kapisillit eqqarsaatigalugit pissarseqataasarnissaat ilaasortatta pisariaqartipparput. Lars Emil Johansen, KNAPK-p KGH-mut qangali isumaqatigiissutaa naapertorlugit aalisartut kapisillit Europami nioqqutigineqareeraangata tapisisinneqartarput. Kisiannili suliffissuarni sulisut taamatut pineqarneq ajorput. Tamanna eqqortuusoraajuk? Tassa siullermik oqaatigissavara paasisakka malillugit, imaluunniit eqqaamasakka malillugit kapisilinniarneq aallarteqqaarmalli taanna aaqqissuussaq atorneqarsimavoq tassa 60-ikkut naajartorneranni, kapisillit aamma tunineranni allanut naleqqiullugu akigissaartaassusaasoq nalunaranngikkaluarlutik, kisianni qanoq akeqassangatinneqarnersoq ilisimaneqarsinnaasanngimmat utaqqiisaagallartumik akiusumik aalisartunut akilerneqartarpoq taatsunik isigaat. Taava kingornatigut avammut tuneqqinneqaraangat akit ilisimaneqaleraangat taava assigiinngissutaat tunniunneqartarlutik. Tassa aalisartut taama kisimi isumaqatigiissuteqarsimavoq, sulisartunut taamatut isumaqatigiissuteqartoqanngilaq. Aamma aappaatigut uanga nammineerlunga eqqumigilaassagaluarpara sulisartut immikkut tapissinneqartassagaluarpata kapisilinnerannik pillugu. Tassa aalisakkaanni assigiinngitsut allat eqqarsaatigalugit kapisillit tunisassiaanneqartarnerat massakkut suliassaqartitsinnginnerpaaffiuvoq. Tassa iluitsuutillugu qeritiinnarlugit tunisassiaanneqartarput erlimik pigiinnarlugit. Tassa annikitsuaraaq kisimi sulisartunut attorneqartarput. Kisiannili aalisartunut taanna siaqassutaasarnera taanna isumaqarpunga eqqumiiginnanngitsoq, aalisartut assigiinngitsunik atugaqarlutik ilaatigut silap pissaanut ajornartorsiuteqaraluartilluunniit piniartarmatigik, kisiannili annertunerusumik fabrikkini suliarineqarneq ajorput, fabrikkimi sulisunut attorneqangaarneq ajorput, qeritinneqartarput erlareerneqartillu, tassa poortorneqartillu. Taanna eqqarsaatigalugu eqqumiigivallaanngivara. Tassa kapisillit nunatsinni inuiillugit suli nioqqutsissiarineqarneq ajorput. Lars Emil Johansenilli eqqaavaa siunissami inerisimanerusumik nioqqutsissiarineqartalernissaat pilersaarutigineqartoq. Kapisillit avammut nassiutsinnagit imermut aanaveersaatitalimmut misoqqinneqartarput angissusaat naapertorlugit poortortinnagit. Tassalu tamatuma kingorna umiarsuartigut nassiunneqarnissaminnut piareertarput. Ajoraluartumik Europami kapisilinnik puigooriviit niuerfiillu takutissinnaanngilagut KNR TV angalatitsinissaminnut akissaqanngimmat. Takutissinnaavagulli ukiuni sisamani kingullerni nunatsinni kapisittassarititaasut pisarineqartullu. Kapisillit 82-imiit 85-imut pisassarititaasut pisarineqartullu imaapput. 1982-imi pisassaritinneqarput 1253 tonsit, pisarineqarpulli 1077 tonsit. 1983-imi pisassarititaapput 1190 tonsit, taamaallaalli pisarineqarput 310 tonsit. 84-imi 870 tonsit pisassarititaapput, taamaallaalli pisarineqarput 297 tonsit. 85-imi pisassarititaapput 853 tonsit, ilimagineqarporlu tamarmik pisarineqarumaartut, maannakkut taamaallaat Diskobugtimi 16-17 tonsit missaat kisimik pisarineqanngillat. Tassa katillugit pisassarititaagaluarput 4166 tonsit, pisarineqarpulli 2537 tonsit. Tassa ukiuni taakkunani pisarineqanngitsoorput 1629 tonsit. KNAPK-p siulittaasua Nikolaj Heinrich isumaqarpoq 83 84-imilu kapisillit pisarineqanngitsoortut siunissami pisarineqarsinnaasariaqartut. Uanga nammineq puiguinnarusunngikkaluaqaakka taakkua. Tassa 1983 84-imilu kapisillit pisarinngitsuukkagut 1453 tonsiupput. Tassa nunatsinnut millionerpassuarnik taakku naleqarput. 100 millioninik ikinnerunngitsunik naleqarput. Taakkua tonsit. Taamaattumik taakkua puiguinnarneqarnissaat uanga tunginninngaanniit kissaatiginanngaluaqaaq. Nammineerlunga uanga paasiniarsimavara ukiumi pisarinngitsuukkat taakkua qanoq iliorfigineqarsinnaanersut. Tassa 1983-imi Tuluit Nunaanniillunga Atlantic Avannaani kapisilinniartartoqatigiit kattuffeqarfiata ataatsimeeqatiginerani tamanna eqqartorsimavarput. Kvote ukiumut naammatsinngitsoorani taava qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Tassanngaanniit nassuiaanneqarpunga Kalaallit Nunatsinni quotat kapisilinniarnermut naammatsinngitsoorutsigit sulissutigineqarpat ukiumut tullermut nuunneqarnissaat periarfissaqarsinnaasoq. Apeqqutaaginnartorlu tassani nunat akornanni naalakkersuisut isumaqatigiissutaat qanoq issimanersut. Soorunami nunat assigiinngitsut aalisarneq pillugu assigiinngitsorpassuarnik isumaqatigiissusiortarput. Taakkulu uagut imannak qulaavillugit aamma misissortanngilagut aamma paasineq ajorpagut. Kapisillit pillugit isumaqatigiissutit taakkua ilisimakannertarpagut. Kisiannili isumaqatigiinninniarnerni peqataasannginnatta isumaqatigiinninniarnerit ingerlariaasia taanna ilisimasarnagu. Kisianni naalakkersuisut periarfissaqaraluarput kapisillit tassaagaluit 83-imi 84-imilu pisarineqanngitsoortut nunatsinnut pisassanngortissallugit. Paasisakka uanga tunngavigalugu periarfissaqarpoq. Soorlu oqareernittut Atlantic Avannaani kapisilinniartartoqatigiit kattuffianni ataatsimeeqatiginninnitsinni taama oqarfigineqarpugut. Periarfissaqartoq quotat pisarinngitsoorneqarsimasut ukiumiit ukiumut nuunneqarnissaat. Aamma illuatungaatigut quotat sinnersimagaanni taava ukiumut tullermut quotanut taakku ilanngaatigineqartassasut. Apeqqutaaginnartorlu tassaavoq taakkua nunat akornanni naalakkersuisut isumaqatigiissutaat qanoq issimanersut. Soorunami apeqqut taanna assigiinngitsuninngaanniit isigineqarsinnaavoq. Kisianni una isigigaanni ila kapisillit pisarineqartussat amerlassussaasut isumaqatigiinniutigineqarnerat ukiuni kingullerni annertoorujussuarmik ajornartorsiutaavoq. 1191 tonsininngaanniit 873 tonsinut appartinneqarpoq, taassuma ukiornatigut aamma aggustip aallaqqaataani aallartinnera pissutigalugu aamma suli appallatsinneqaqqillutik. Ukioq manna pisassat aalajangerniarneqarneranni piumasarineqaraluarput allaat Canadamiuni 600 tons tikillugu appaaffigineqassasugut. Taamaattumik massakkut qanoq oqassuugut kapisillit isumaqatigiinniutigineqarneranni ajornartorsiornersoortorfiani. Taamaattumik saqqummiussissagaluarutta immaqa allaat pisassatta ikilinerannik pinngitsaanneqarluta ikilineqarnerannik kinguneqaatarsinnaavoq. Taassuma saniatigut ajornartorsiutit aatsaannguaq taariikkakka taakku aamma kingunerusinnaallutik. Tamanna pissutigalugu uanga isumaqanngilanga kalaallinut aalisartunut iluaqutaassasoq isumaqatigiinniarnerit nunanut allanut taakku saneqqutiinnarlugit siornatigut pisarinngitsoorsimasagut pisariniarlugu ukioq manna aalajangersimassagaluarutta. Taavalu aamma taassuma saniatigut aalisartunut allanut kapisinniartuunngitsunut ajoqutaaleratarsinnaalluni taakkunani sinniisoorsimanerit aappaaguani ilanngaatigineqartartussanngussagaluarmata. Oqarnittut aalisartut kattuffii oqaloqatigerusuppugut piareersimaffigippassuit aalisartunut sunniutissaa allat soorunami aamma assortuinnarsinnaanavianngilagut.